Tinggal 2 minggu lagi kita race 42. Cuma kemarin terserang flu, batuk pilek, plus diare. Sempat diinfus pula. Nah, gimana ini? Kita lihat kondisi teman-teman ya. Saya nggak mau maksain juga. Hari ini kita mulai lari pelan-pelan, nggak maksain. Stop and go aja hari ini. Be gentle with myself lah. Nggak terlalu maksain karena memang apa ya, mungkin kondisinya lagi nggak oke banget gitu. Drop. Jadi kita mulai lagi pelan-pelan. Kita coba easy run dengan pace yang sangat bersahabat. Nggak kuat ya jalan. Kita lihat situasi kondisi. Kalau kita bisa lanjut, kita lanjut untuk ikut race 42. Oke, tetap semangat. Yang penting sehat dulu. Yuhu.